صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته، الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد سلمان، وإلى أولياء الله تعالى من مشايخنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم على دين السلف الصالح، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wejangan-wejangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita itu mengucap tahiyat, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Setelah itu, maka ucap ulihmu, "Assalamualaikum warahmatullah." Jadi, jangan wabarakatuh. Nah, nang babuat wabarakatuh itu ketika bisa di salat jenazah. Jadi, kalau kita assalamualaikum, ini di muka. Assalamualaikum, nyatakan lamnya, jangan dipindikakan. Kebanyakan assalamualaikum, kemana lamnya? Assala, lanya panjangi. Nah. Assalamualaikum warahmatullah, warahmatullah, bergerak kepala. Assalamualaikum, posisi paket tuh. Jadi, kalau posisi assalamualaikum gitu nih, tahiyat, tahiyat. Setelah tahiyat baca tadi, lalu ketika mengucap assalamualaikum warahmatullah. Nah, yang batal itu, nah, yang batal. Assalamualaikum warahmatullah. Ini bebatalan dah. Nah, ini dadanya sana. Kada kiblat. Jadi kiblatnya itu dada. Dada kita tetap assalamualaikum, menghadap kepada Allah. Nih kepala. Nah, ini kepala pian assalamualaikum ini lurus dulu, matanya ke sana. Posisinya assalamualaikum, mulai alaikum. Warahmatullah, nah ini. Nang bauling ni kepala. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kadada wabarakatuhnya situ. Nah, jadi assalamualaikum warahmatullah. Jadi warahmatullah. Nah, tapi kalau jenazah wabarakatuh bisa dibuat, ya lah. Tapi kalau nya sambahyang nang wajib, nah kadada kita sinilah. Nah. Lalu mengucap assalamualaikum itu sudah di dalam situ kita tadi ketika maucap itu, nah, ada yang dinamakan sunat-sunatnya, memberi salam kena lah. Nah, memberi salam ke kiri ke kanan ada yang sunat-sunatnya. Nah, kemudian assalamualaikum ini nang kebanyakannya kita itu lamnya pindik membaca. Jangan dipindik-pindikakan. Ketika mengucap assalam, nah ini hati-hati panjang lamnya. Bisa jua pang mun handak bacapat kah kada anu jua, cuma kada kaingatan kira-kira lah. Lamnya itu nah, assala, lanya panjang. Kalau assalamualaikum, han, mana panjangnya, kada ada panjangnya. Jadi dipanjangi assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ke kiri. Nah, tapi kalau orang sudah salam sekali, nah, kemungkinan misalnya inya ada batal, takantut ke jar urang lah. Tapi sudah salam, nah itu sah sudah sembahyangnya. Sebab apa? Muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Dimulai dengan takbir, disudahi dengan salam. Itu ngarannya sudah termasuk orang itu sembahyang. Lalu orang mengucap assalamualaikum warahmatullah itu dua kali. Serta engkau palingkan mukamu pada salam yang pertama itu ke kanan. Jangan tapahurup. Nah, assalamualaikum ke kiri dulu. Nah, itu bisa aja pang nang tapahurup tuh kakanakan. Nah, mun nang tuha manuruti sama ngarannya. Nah. Jadi ke kanan dan yang kedua itu ke kiri. Sekira-kira dilihat oleh orang sisimu akan kedua pipimu. Nah, jadi seakan-akan ini kelihatan orang melihat pipi kita. Nah, bergeraknya tuh deh. Dilihat oleh orang yang sisimu akan kedua pipimu daripada dua pihak, artinya ke kanan dan ke kiri. Dilihat orang lah. Paribahasa kaya apa orang kawa melihat? Saitu tuh jatahnya. Ada jua yang di kitab lain kawa melihat bahu. Bila sudah menirik bahu, masuk sudah. Menirik bahu sebelah kiri, masuk sudah. Mana nang khawatir ini jangan lawan awak. Bila lawan awak bisa bebatalan. Nah, assalamualaikum warahmatullah. Bila nahap ha pulang. Ini luput. Nah, ila nang maksud bergerak ini kepala. Waalaikum warahmatullah. Nah, ininya gana. Ujung gana. Nah, ininya yang bermain lah. Nah, jadi jangan awak kitanya. Nah, lalu setelah kita meningok tadi dan sunat, engkau niatkan keluar daripada sembahyang. Jadi sunat kita maniatakan assala dalam hati kita, aku keluar daripada sembahyang. Dan kedua, hendaklah engkau pesertakan niat ini pada ketika mengata assalamualaikum hingga akhirnya sampai warahmatullah. Di situ maandak aku keluar dari sembahyang. Itu sunat. Nah, jadi ketika kita baca salam assala dalam hati, aku keluar daripada sembahyang. Nah, jadi disertakan niat ini pada ketika mengata assalamualaikum hingga akhirnya. Dan sunat pula engkau niatkan memberi salam atas orang yang di kananmu. dan yang di kirimu, dan yang di hadapanmu, dan yang di belakangmu, daripada malaikat dan jin dan manusia yang muslimin. Nah, jadi begitu kita mengucap assalamualaikum warahmatullah, di dalam assalamualaikum itu, di situ ada niat nang disuruh kita dapat pahala, yaitu pertama keluar daripada sembahyang, nang kedua diniatakan bahwa aku ini memberi salam kepada orang yang di kanan dan yang di kiri dan yang di hadapan dan yang di belakang dan para malaikat dan jin dan orang-orang yang muslim. Nah, itu. Itu niatnya. Assalamualaikum, dalam hati kita, aku keluar dari sembahyang dan apa, memberi salam kepada orang yang di kanan, memberi salam kepada kanan kiri muka belakang, kemudian jin dan malaikat. Itu sunat. Berniat dalam hati. Nah, makanya belajar. Belajar dulu tentang sembahyang. Sudah sembahyangnya belajar biris. Amun kada belajar, kita khawatir, anu pang guru ja hanya kada belajar, tatap itu kada diterima. Walaupun sama, kada belajar. Amun sudah belajar, nah itu posisinya ibarat pas, ibarat bujur sudah pelajarannya, lalu apa, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau kita misal sama gawiannya, sama ngarannya lah menuruti urang, pertis pang sama, cuma inya kada belajar tadi, nah itu kada diterima. Menurutan aja ada, turut-turutan, maka kada belajarnya sidin. Nah, yang bagus apa? Belajar jua. Jadi belajar hulu tata cara sembahyang, kemudian diamalakan. Nah, itu nang pas. Jangan sampai kita itu mengerjakan tapi kada belajar. Nah, jadi belajarlah. Jangan sampai kita dicap kada orang menuntut ilmu. Jadi supaya nang dicap orang menuntut ilmu, ya belajar. Nah, alhamdulillah kita ini bisa lah belajar di masing-masing tempat. Kenapa aja guru aja? Ai, di rumah ada masing-masing. Dengarakan aja lagi. Asal jangan salah aja, salah catuk. Ya lah. Nah, mendangar sambil begawian lah. Nah, kalau pina tersalah catuk, ya lah. Nah, lalu ketika kita mengucap salam tadi, lalu kita berniat tadi sunat. Nah, keluar daripada sembahyang. Niatnya pulang memberi salam atas orang yang di kanan dan orang yang di kiri dan orang yang di hadapan dan orang yang di belakang dan daripada malaikat dan jin dan manusia. Itu kita beri salam. Dalam hati kita tadi keluar daripada sembahyang, kemudian mengucap salam ke kanan, ke kiri, ke muka, ke belakang, lawan jin, malaikat dan manusia. Sunat itu. Bila kita ketinggalan, sah aja pang lah. Cuman dapatlah pahala. Nah, kada berujung lolo. Sudah tahu nih, belajar kalau sudah. Belajar lalu kita andak di dalam hati kita, niatnya disertakan di dalam situ. Nah, itu cara ketika salam. Dan lagi akan datang kalakuan imam dan makmum, insya Allah ta'ala. Artinya, tata cara baikutan imam dan makmum kena ada pembahasannya, ujar sidin lah. Nah, ini kan ketika salamnya habis sudah posisinya orang sembahyang. Jadi tinggal kita mangoreksi diri kita masing-masing, apakah sudah kita belajar ini betul, nah, tata cara sembahyangnya. Nah, bila belum, ya mengaji lagi. Nang kada pas lagi rukuknya, iktidalnya. Nah, jadi supaya apa? Supaya sembahyang kita itu dapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena mancari pian. Mencari, mana ya Allah pahalaku sambahyang zuhur? Mana ya Allah pahalaku sambahyang asar? Ini nang bahaya, mencari. Waktu sambahyang, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pina nahap. Oh, sakalinya apa? Mintuha di belakang. Lalu niatnya ka mintuha. Nah, ini bahaya. Bahayanya iya nang mancari. Kamana pahalaku sambahyang tadi? Nah, itu habis. Maka syaitan ini manggoda. Syaitan ini manggoda setiap kita, langkah kita digodanya. Waktu sembahyang, waktu babacaan. Ini samunyaan tuh. Bila kada sebuting-sebuting inya umpat pulang mancarii. Supaya apa? Supaya nang kita gawi tadi sia-sia. Kada dapat pahala. Kewajiban lulus, cuman pahala kada dapat. Kena di situ lalu mancari, kamana pahala? Habis belalu. Oh, sakalinya sambahyangnya kada bujur. Begitu inya sambahyang pina nahap, betambah pulang sunatnya. Oh, sambahyang sunat. Oh, sakalinya kawan datang di higa malihati. Lalu pangrasaan nih. Nah, tapi kalau orang nang sudah beilmu, sudah mempraktikkan tentang ilmu tentang sembahyang, makanya hati-hati kalau sembahyangnya itu sia-sia. Dinapa caranya? Nah, makanya belajar tentang sembahyang supaya jangan sia-sia sembahyangnya. Amun sia-sia parai ai guru ja, maginnya ai babangat. Nah, magin parai, maginnya. Magin nang apa? Cara bahasa orang itu nang apa ujar wayahini, nang kisah sampai tadi, parai sembahyang. Baya belajar ilmu tasawuf langsung parai sembahyang. Nah, rupanya terbuka lah, kadada terbuka urusan parai sembahyang tu kadada. Kalau orang nang dapat makrifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, posisinya, nah, posisi orang nang dapat makrifah kepada Allah itu, ketika inya sembahyang, ini dapat pangkat, posisi, kada pacangan menurun. Kalau pang misalnya lah inya parai terbuka hijab dah. Parai sembahyang terbuka hijab. Orang nang dibukakan Allah hijab itu gawiannya sasar bebagus. Kada nang sasar menurun, kada. Sembahyangnya sasar bagus. Kita ini malatih supaya pas, supaya cucuk lawan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan syariat kita. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa imadu salatil khusyu' wa hudurul qalbi ma'al qiraah wa zikri bil fahmi." Artinya, bermula tiang sembahyang itu yaitu khusyuk. Jadi tiangnya orang sembahyang khusyuk. Kalau kada khusyuk berarti rabah. Tiang kadada. Rumah pian kada betihang, rubuh. Sekirapan oleh angin. Nang betihang gin kadang bisa rubuh jua. Yalah, apalagi kada sing tihangan. Maginnya. Nah, lalu sembahyang itu diumpamakan khusyuk, yaitu umpama tiang. Jadi tiang sembahyang itu adalah khusyuk, yakni tetap anggota dan hadir hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi supaya melatih diri kita ini ingat kepada Allah ketika di dalam sembahyang, serta membaca Quran dalam sembahyang dan zikir dengan paham maknanya. Jadi zikir kita ini paham lawan maknanya. Ketika subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, ketika subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, ingat. Ketika kita membaca Rabbighfirli warhamni wajburni, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita baca ayat, ketika kita baca Fatihah, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu kalau menjawabi nang seperti itu, maka kita ini supaya menuju ridhonya Allah. Dan kata Hasanul Basri radhiyallahu anhu, "Kullu salatin la yahduru bihal qalbu fahiya ilal uqubati asra'u." Ujar Hasan Basri menyebutkan, tiap-tiap sembahyang yang tiada hadir hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalamnya itu, maka itu terlebih segera membawa kepada siksa. Nauzubillah. Nah. Ujar Hasan Basri, "Kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ilal uqubati asra'u." Sembahyang yang tiada hadir hati kepada Allah, lupa kepada Allah. Waktu sembahyang ingat gawian, waktu sembahyang ingat macam-macam, waktu sembahyang ingat lawan rejeki macam-macam, nang lain-lain nih. Gawian kada sanunuh ngapa-ngapa. Kaingatan di dalam sembahyang, kada hadir hati kepada Allah di dalamnya itu, maka yaitu terlebih segera membawa kepada siksa. Han, ini bahaya. Jadi perlu belajar tentang tata cara supaya senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita sembahyang. Maka sembahyang ini nang jadi disuruh banar nih belajar. Kalau pina tasalah kita, bawa gurunya belajar ini. Baca Fatihahnya bujurakan. Ayatnya, walaupun qul ya qul huwallah ayat bemalaman gitu aja misalnya bisa. Tapi pas sidin. Kada usah nang panjang-panjang. Amunnya nang ada panjang tapi bagus, makin baik lagi. Supaya mengingat Allah. Ketika kita sembahyang, jangan melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita sudah mengatakan Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Kada ada lagi yang lain tadinding, karena Allah yang Maha Besar. Kalau kita mengingat sesuatu, berarti kita itu melamahkan Allahu Akbar. Tapi tahu Tuhan yang besar. Lah, begitu ingat ke pasar, hilang nah Allahu Akbar tadi. Kata-kata nih. Ya lah, kata-kata sama kita, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sesungguhnya sambahyangku, ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku karena Allah. Tapi kaingatan nang lain-lain. Kita sudah menyerahkan. Ya Allah, nah, ini sembahyangku, ibadahku, ya Allah. Ini aku hidup, mati kaina kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi hatinya melayang waktu sembahyang. Nah, ini nah. Maka sembahyang ini, caka bahasa orang tuh kada sembarangan. Kenapa kada sembarangan? Kalau yang lain-lain yang diperintah oleh Allah, caka bahasa wayah inilah, ada liwat SMS, ada liwat WA, ya lah. Ini Nabi kita langsung berhadapan kepada Allah tentang sembahyang. Berarti apa? Luar biasa. Makanya behimat. Supaya apa? Supaya jangan salah. Begitu salah sembahyang ini membawa malapetaka. Ah, kenapa jar guru membawa malapetaka? Kenapa? Karena setiap orang nang sembahyang waktu ditanya kaina, bila biris sembahyangnya, samunyaan biris. Bila sembahyangnya nang karusuhan, artinya dicari ini, cari ini, cari ini. Nah, itu nang maulah samunyaan tababit, ujar urang bahari nta. Tababit nang lain-lain, gara-gara situ. Nah, jadi gara-gara sembahyang. Sembahyangnya kada biris. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah. Awal-awal nang dihisab pada hari kiamat, masalah as-salah, sembahyang. Bila sambahyangnya biris, samunyaan nang lain mangiringi haja. Bila sambahyangnya kada biris, otomatis posisi nang lain nih umpat. Jakatnya dipariksa, hajinya dipariksa, puasanya dipariksa, berataan. Sangkut. Ada nang tadi, bila sambahyangnya biris, nah, manggiring. Nah, ini nang bakarinah. Jangan sampai yang dikatakan oleh Hasan Basri, sembahyang yang tidak hadir hati kepada Allah di dalamnya itu, maka itu lebih segera membawa kepada siksa. Nah, ya lo, membawa pada siksa bahaya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal abda la yusalli as-salata fala yuktabu lahu minha sudusuha wala usruha, wa innama yuktabu lil abdi min salatihi biqadri ma aqala minha." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya seorang hamba bersungguh-sungguh berbuat sembahyang, behimatnya sembahyang, maka tiada disuratkan baginya daripada pahalanya itu, kada ditulis, ujar kita, kada ditulis pahalanya daripada pahalanya itu berapa? Seperenam, dan tiada sepersepuluhnya. Seperenam kada, sepersepuluh kada. Caka seperenam ada jua lah kulihan sembahyang. Nah, jadi caka bahasa orang tu sapaparapat barang. Kulihan sembahyang tu deh. Ini kada ini ditulis ya, Pak. Orang ini sembahyang, ujar Nabi. Seseorang itu sembahyang, seorang hamba bersungguh-sungguhnya, berbuat sembahyang bersungguh-sungguh. Maka tiada disuratkan baginya, bahasa kita, kada ditulis baginya itu pahala, kada ada. Kada ada pahalanya. Saparampat, saparanam, kada ada jua. Dan tiada sepersepuluhnya, sepersepuluh kada ada jua. Caka bahasa orang tu 10% lah, 10 barang. Kada terlalu jua. Kenapa? Sebab tiada hadir hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang ngalih lah. Jadi apa? Kaya apa caranya? Nah, makanya belajar. Alhamdulillah, kita sambil mendangar-dangar lah. Cuman niatakan belajar. Jangan bededangar haja, belajar. Walaupun pian di rumah. Jar pian, nah, hari ini belajaran nah. Di radio, ya kan? Majelis radio. Manusianya kada ada di majelis lah. Jadi pian tu pang manusianya sudah di tampat pian masing-masing. Ada nang di Facebook lah, ada nang apa, sambil bagawian. Baniat pian belajar deh, sambil mendangar jua lah. Tapi andaknya aja di rumah masing-masing. Andaknya di rumah masing-masing. Sambil mendangar pian tu deh, baniat belajar mencari menuntut ilmu. Walaupun tunggal dikitan. Nah, belajar tu deh. Amunnya kawa, bisa jua pulang tambahi lagi. Sambil menuntut ilmu. Jadi, niat nang kita gawi, nang kita cari duit tadi, gasan menuntut ilmu, gasan anak bini, gasan berbuat baik kepada makhluk, itu dapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala karena niatnya tadi. Jadi niatnya itu gasan ibadah kepada Allah, gasan memberi nafkah anak bini, gasan akhirat. Jadi tujuannya nang kita gawi tadi mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kita ini belajar deh, behimat tata cara sembahyang. Baik itu fikihnya, baik itu sisi tauhidnya, sisi tasawufnya, itu dipelajari ketiga-tiganya. Supaya jangan tapi langor. Mun tapi langor kaina ujar nang ini, ini. Ujar nang saikung, ngapa bila baako nintu kada sampai lagi. Aku sembahyang fardu zuhur ampat rakaat, nah pian ni kada sampai lagi. Nang kaya ngapa nang sampai nintu? Lah, aku itu tatap aku. posisinya. Nah, makanya harus balajar. Cuman nang dikehendaki aku nih, kita nih, aku sembahyang. Nah, maka di situ ada ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Lah, ilmu fikihnya seperti apa? Sama orang baniat. Jadi baniat itu sudah inya tahu posisinya. Tata cara niat seperti apa, nang sah niatnya seperti apa. Itu samunyaan dipelajari tentang tata cara sembahyang. Supaya apa? Supaya sembahyang kita ini biris di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapat pahala. Sama orang berataan sembahyang, nang lain sembahyang, nang mana-mana sembahyang. Ya lah, kada sama nilainya pahala sembahyang tersebut. Kenapa? Karena di hati masing-masing. Nah, maka nang di sini tadi ujar Nabi, orang itu rajin sembahyang, bersungguh-sungguhnya sembahyang, maka tiada disuratkan, ditulis baginya daripada pahalanya seperenamnya kadada, sepersepuluhnya kadada. Kenapa? Sebab tiada hadir hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hatinya sungguhnya disuratkan bagi hamba itu daripada pahala sembahyang barang yang hadir pada akalnya daripada sembahyang itu, yakni hadir hatinya serta khusyuk, karena makna akal dan qalb itu satu jua. Jadi posisinya hati kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di situ nang diambil dapat pahala. Ketika kita mengerjakan sunat, bagus, dapat pahala. Amun kita sebarang ranjah, itu nang bahaya. Maka nang dikhawatirkan nang kaya sunat-sunat ini, kaya baudu. Itu banyak nang sunat-sunat kan. Cuman nang dikhawatirkan ini kalau kita kada memakai yang sunat, nah, kemungkinan bisa kada sah udunya. Nah, itu maka la yatimmul wajib illa bihi. Kada sempurna nang wajib melainkan dengan mengerja nang sunat. Menyalat-nyalati tangan sunat hukumnya. Cuman bila kada kita gawi, sah kah ampun kita nih? Musiah di sini kada basah. Nah, kita kada menyalat-nyalati tadi. Maka di sini lalu kada sah wudunya. Tapi begitu kita salat-salati, lalu tamasuk nah. Nah, ngitu nang ngaran nang maksud la yatimmul wajib illa bihi. Kada sempurna nang wajib tadi, melainkan mangarja nang sunat. Maka mafhumnya fahuwa wajibun. Maka wajib lalu nih. Bahasa anunya nih. Nah, jadi misal ini tadi kan baudu. Lalu kita kada salat-salat ini, di sini kada basah lagi. Nah, sasalah sini kada basah. Lalu kita ambil nang sunat. Nah, kita salati, masuk nih banyu. Nah, masuknya banyu ini tadi padahal pekerjaan nang digawi ini sunat. Cuman mafhumnya kaya wajib. Kenapa kaya wajib? Karena dapat pahala. Amunnya ini tadi pian kada salat-salati, kemungkinan apa? Batal wudunya. Kenapa batal wudunya? Karena kada masuk banyu pian nah. Nih, misal baudu nah. Ini kada masuk banyu. Kada masuk. Amun pian kada manyalati, sah lah wudunya? Kada sah. Begitu pian mengerjakan nang sunat, nah, pian apa? Salat-salati ngarannya. Nah, menyalat-nyalati ini hukumnya sunat. Cuma bahasa, caka bahasa fadilat pahalanya ini nih, maka mafhumnya adalah fahuwa wajibun. Maka wajib inya manyalat-nyalat tadi. Nah, itu nang posisinya bujur ai, baanu sunat. Maka tadi hadisnya la yatimmul wajib illa bihi. Kada sempurna nang wajib melainkan dengan mengerja nang sunat. Maka mafhumnya fahuwa wajibun. Kaya wajib ai lagi inya. Nah, dapat lalu pahala. Artinya sambahyangnya pulang sah lalu. Kenapa? Wudunya sah. Seandainya wudunya kada sah, nah ini bahaya. Maka ujar Nabi, "Fa ahsinil wudu'a." Berapa kali sidin tuh? Artinya bagusi baudu, bagusi baudu. Masalahnya tarambit, cara bahasa orang tuh tarambit lawan sembahyang. Bila udunya kada sah, selesai aja sembahyang nih. Sembahyang nih pian ingat mulai awal sampai akhir. Sampai assalamualaikum ingat kepada Allah. Begitu udunya kada biris, samunyaan umpat. Ya lah. Nah, tapi kalau udunya sudah biris, kemudian sambahyang, nah, di sambahyangnya pulang. Nah, jadi belajarlah tunggal dikitan, mangoreksi diri masing-masing. Ya kan? Jangan sampai kita itu rugi. Kena mencari. Maka penjaga malaikat hafazah nih, setiap hari malaikat ini naik membawa amal ibadah hambanya ke atas langit pertama, kedua, ketiga, sampai seterusnya. Bila itu lulus, hanyar sampai kepada Allah. Nah, begitu sampai kepada Allah nih, ada pulang posisinya. Ikhlas gerang. Situ puncaknya nih. Nah, tapi kalau misal tujuan pian sembahyang ini bermegah-megah, tujuan ini gasan ini, macam-macam. Tujuan ini lil mintuha, tujuan ini lil kawan, macam-macam lain. Itu niatnya nang kada baik. Maka niat nang kada bagus tadi kita ganti, diulah, dibujurakan, dibagusi. Nah, itu supaya menjadi sembahyangnya itu sempurna. Nah, kemudian faslun fi adabil imamah wal qudwah. Ini kena satu pasal pada menyatakan adab imam dan makmum. Jadi masalah sembahyang sudah. Nah, ini secara ringkasnya posisinya tadi. Nah, nang terdahulu-dahulu sudah ada jua. Jadi di sini masalah pasal tentang adab imam dan makmum. Nah, jadi ada jua adabnya, adab beimaman, adab makmum, macam-macam. Di kitab-kitab lain banyak jua. Ini di antara-antaranya, makanya kitab tuh sebigi lain, sebigi lain. Kada semunyaan mangguru je. Ngalih semunyaan tuh. Cara bersama HP jua. HP itu ada nang bluetooth kadada. Ha, yalah, SMS haja ada. Ada nang kada beculit. Nah, beculit pang wahini lah. Nah, kuis, kuis lah. Beculit ngarannya. Yalah, ada nang halo-halo haja, ada jua. Ha, jadi macam-macam. Sama ya kitab tak. Kitab ada ambilannya di sini, ada ambil kitab ini. Nah, alhamdulillah kita parak separuh sudah lah. Nah, Hidayatus Salikin 117 halamannya sudah. Han kada karasaan lah. Nah, mun pian menjaga di rumah lah. Han, halamannya sudah banyak. Nah, tinggal berita pulang kena 117. Nah, jadi umpama pian handak menjaga, nukar kitabnya jaga seorang. Nah, itu ngarannya belajar dah. Cuman kita ini belajarnya jarak jauh tuh deh. Nah, jadi di rumah pian masing-masing ngarakan. Ya lah, cuman jangan mangantuk, kena salah guru pulang nang salah. Ya nang apa? Mangantuk pas salah, ya lah. Nah, jadi mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat wal afiah, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul segala hajat, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، زدنا علما نافعا، عملا صالحا، رزقا حلالا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.